Un no nonsense manager di primera, no bin cu nonsense cu cu muchachada si cu dje, esey no ta su su style, e tabata energetico, e tabatin un vision claro unda e ke yega, unda e ke bay y e e tabatin un alergia por hendenan cu ta un pia awe un pia mañan manera bo sa e tabata gusta pa pak aan. E tabata ke pa Aruba mustra, foral den bestuurskantoor i den ambtenarij, ku nos tur ta trahando duro pa rebibá, rekonstruí, eigenlijk rekonstruí Aruba, ku nos tabata pasando den e tempu di mas malu, so Lago a kabisera. Ke men, mi ta, lokual mi ta kòrda bishita di La Reina, Nos no tabatin niun sèn pa nos bai organisá un bishita di tal magnitut, pero dor di kreatividat nos a logra. Un dje voorbeelden, un dje ehèmpelnan ta ku e karavana di e outonan ofisial tabata konsistí di outonan bon bunita outo ku siudadanonan a pone na disposishon di di Henny, di Minister President pa nos Si kier esey nos ta ta y e programanan tur hende a coopera era bay fantastico. Anto esey ta un dje recuerdonan bibo. Fuera tin un bahul tin di di recuerdonan. Mi ta kere señor tin varios anecdota pero un anecdota cu sigur ta resalta di tur e añanan cu señor a traha banda di hende. Un anecdota cu ta resalta. E asina hopi tin. Mi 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 prome enkuentro ku ku Henny a kuminsá dia 30 di desèmber na diesnuebe ochenta i sinku. Mi tabata fei 78, mi tabata miembro di Komishon Himno i Bandera di Aruba. Kimen nos ta papiando historia historia. El a yama mi, el a bisa mi pa mi bin den e tempu ei tabata ainda no Conseho di Minister pasobra nos a bira Staats Aparte despues di dos dia en januari 86 ke men ku mester a bai e tabata voorzitter di e e bestuurscollege anto el a puntra mi pa splik'el e programa ku ta bai tuma lugá djes dos or djanochi na bestuurskantoor. Anto e ora ei mester a splik'é detayadamente. Henny no ta un hende ku gusta sorpresa, e gusta ta bon prepará pa ful evento. Anto mester a splika henter e e kabinete, e College van Gedeputeerden, e e lokual ta bai sosodé dje dos or djanochi dilanti bestuurskantoor. No ta un no ta un anekdota pero ta un echo historiko ku tabata un anochi hopi ku hopi tenshon pasobra nèt un par di ora promé Betico en felis memoria haña aksidente ke men e tabata un un selebrashon Di entrada di Status Aparte mi mi tarea principal despues di januari 86 mas den aña mi a bira su su chef di su kabinete y mi trabou principal tabata pa coordina e e e coalicion e manera pasobra ta un goberna cu coalicion no ta facil pasobra ta cuater partido tur cuater tin nan exigencianan kimen ami tabata coordina e programa Coordiná ku e ministernan, wak pa informashon ta ta yega kaminda e mester yega, wak pa mi por informá minister president kua komishon di kua minister ta bai bon, kua ta ménos bon, kua mester atenshon. Un un trabou basta hèktis mi ta bisa pasobra ta un tempu ku situashon finansiero ta eksigí. 40% ta ta buskando trabou, labor ta ta eksigi hopi, modernisashon di henter e sistema di gobernashon pa krea efisiensia lokual ta hende su su ta ta su preokupashon ku e gobernashon mester ta mas mas efisiente, mas lihel, menos red tape ke men i despues m'a bira sekretaris di konseho di minister. Tata un un pa di prome mi no kier a kita for di bibliotek tata mi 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 trabou mi tata direktora di biblioteka nashonal. I ma mi tabata sinti ku einan mi tabata duna tur lokual mi tin pa pa komunidat di Aruba. Pero Henny a konvensé mi ku esaki ta mas importante pasobra e ta pa ful Aruba. Ta esunnan ku ta lesa, esunnan ku ta studia i esunnan ku no por yuda nan kurpa. Anyhow, ku su argumentashonnan hopi i i profundo i valido el a gana mi ku a bai bestuurskantoor tog. Awor señora e e trabou di Henny mes pa politica di Aruba y pa e rumbo di Aruba. Hopi hende ta menciona cu el a rescata Aruba, el a bin cu e plan di vision economico. Señora ta comparti e opinion aki? Sigur cu si. E e plan di rescate yama e plan. Den e plan di rescate cu el a traha, cu el a bay, cu avp a bay eleccion cune, eynan determinadamente a pone atencion ariba e aspectonan hunto cu expertonan, no, no, e tabata envolvi hendenan manera Biesheuvel, manera Sasaki, diferente hende tabata envolvi pa pa formula, pa yega na un bon vision. Anto tambe el a puntra un instituto, awor ki mi no ta kòrda e nòmber, di België i un na Merka, kiko kiko lo benefisiá Aruba pa saka Aruba mas lihé ku ménos doló for di e e reseshon ekonómiko. A resultá ku ta turismo. Dus esei ta e momento ku Henny a a a disidí di skohe e rumbo di eigenlijk modernisá, buska e turismo moderno, anto el a skohe pa aserká e e nòmbernan, e kadenanan den hotèl di renombre, ke men no ta no ta zomaar haya ta bin bati na porta, no, hende a busk'é aktivamente, Hilton, Marriott, pasobra e tabata ke pa e flagship ku ta bini Aruba ta trese turista ku por gasta mas. Esei tabata su idea i su vishon. I mi tabata na mesa den reunion kuné kaminda por ehèmpel Van der Valk a bin pidi pa e pone un establesimiento Van der Valk na Aruba òf kumpra ta kere tempu ei tabata Talk of the Town. Hende bis'é no sorry bisa nan gewoon sorry bosnan no ta kai den e kategoria ku awor aki Aruba mester. Bosnan por bin por ta despues pero no awo. Anto esey tambe tabata hende no nonsense directo contesta no no tene hende na liña ke men e no ta un anecdota pero e ta un realidad di con hende a goberna. Aruba lo no ta mescos si no tabata pa Henny Eman. Mi no ta kere. Mi no ta kere, no, no, no. Relashon ami para a bisa pafó di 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 interne politiek ami mira e relashon ku Hulanda i dor di mi eksperensia i edat mi por kompará, mi ta bisa e relashon di hende ku Hulanda tabata un relashon hopi estrecho, hopi bon i esei ta bin dor ku hende A bai skol na Hulanda, skol sekundario, e konosé mentalidat. El a studia na Hulanda, el a traha na Hulanda, kende e konosé hulandes hopi bon. Hulandesnan ta hendenan ku un kultura totalmente diferente ku di nos i e tabata sa di tur dos i meskla tur dos. Mi ta kere e relashon entre Aruba ku Hulanda e tempu di hende tabata esun di mas mihó. Lokual ta bai sosodé Djaluna. Na promé lugá mi ke gradisí gobièrnu pa e koperashon i e disponibilidat di hasi un seremonia ku tin tur e ingredientenan di un staatsbegrafenis, ku eksepshon ke no ta un dia liber òf un dia nashonal di luto. Ta na su lugá pa demostrá rèspèt na e promé Prome Minister di Aruba desde nos status aparte y nos ta bay tin tur e ceremonianan cu ta pertenece protocolariamente na un entiero estatal ta ta lo tey djaluna solamente no e dia liber cu normal dia di luto cu normal ta wordo proclama den ora bo tin un staats begrafenis pa e simpel hecho cu si bo no ta den funcion bo no por haña e e begrafenis estatal as such. Esey mester bay pensa con ta ta reformula e contenido di e ley ey pasobra tur cos cu ta sosode den un un ceremonia estatal ta bay tin djaluna menos e dia liber. I menos ofisialisá e nòmber staatsbegrafenis.